الله أكبر، الله أكبر. Вай тахан белгалдоаккхаргдар дунен чухь а, ахарта ден чухь а вайна пайда беш дола хӀама хьоахадергда вай. Царех цхьа хӀама малагӀа да, доккхагӀа долаш дола дакъа хьа а лоацаш, Дала вайна даьча доккхагӀа дола дикагӀа дика да Къуръан. Из Къуръан дешар а, Къуръан Ӏомадар а, из Къуръан цӀагӀа дешийтар а, цу Къуръанаца вайна дарба лахар а, уж хӀамаш белгалдоахаргда вай. Вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «خيركم», шух дикагӀвар, «من تعلم القرآن», Къуръан Ӏомадаь, «وعلمه», из наха дӀаӀомадаьр, шух дикагӀвар ва шоана, йоах. Хьал Къуръан хьа Ӏомаде, ше дика Ӏомадаь кхеташ вале, наха дӀаӀомаде. ЦӀаькха цхьаннахьа йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: «من قرأ حرفا من كتاب الله», Даьла китабах цхьа хьарф дийша саг, цхьа алап дийша саг, «فله به حسنة», цунна духьал Дала дика язду цунна. А Къуръана тӀара хӀара хьарф хьа багах даар мел долча хана Дала цхьа дика дӀаяздо хьона. Я со воккха ва, са вӀаштӀехьа дац аьле ца а хеташ, Ӏомалу шоана из. Дала товфикъ лу шоана из Ӏомаде, воккха вале из Къуръан Ӏомаде хьажа, кӀира далехь, дагара гаьна вале, бутт бале Ӏомаде варгва из. Амма бакъда, «والحسنة بعشر أمثالها», Дала цунна луш дола дика мишта да, 10 дика нийсса долаш дика лу цунна, йоах. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله», нах вӀашагӀкхетац хьона, нах гуллуц хьона Даьла цӀагӀа, вӀашагӀкхийтта, моллагӀа цӀагӀа цар дийшача, «يتلون كتاب الله», Даьла китаб цар дешаш хилча, «ويتدارسونه فيما بينهم», шоашта юкъе долаш долча хӀамангахь хьехаме деш, хьал иштта Къуръан деша а деш, Къуръанга ла а дувгӀаш, цу Къуръано яхачох хьехам беш, цар из болх бича, «إلا نزلت عليهم السكينة», цу наха тӀехьа Дала тем Ӏобелхабеш мара. Дала сатем Ӏооттабу цу наха. «وغشيتهم الرحمة», Дала ший къахетамца дӀахьулбу уж. «وحفتهم الملائكة», царна гонахьа малейкий чӀуг отт царна гонахьа. «وذكرهم الله فيمن عنده», Дала ший дикагӀа болаш бола лаьш болча метте хьоахабу уж, йоах цо. Хьал, иззал доккха дика кхоач, дукха адам хьайре долаш зама я ер, нах сихбенна ха я ер. ЧӀоагӀа сатем боацаш, дӀачуваха вагӀа, вагӀе хала вагӀаш бийса яккха хӀаьта-вета из дӀадаьннад наьха. Бийса яккха хьаьшал вода яхар дӀадаьннад, вагӀа кхыметтел нах сиха болаш. Цу масса долча хӀаман дарба да вай, вай Къуръан дешаш хуле, вай цӀагӀа Къуръан дешаш хуле, Дала тем Ӏобоссабу, Дала ший къахетамца дӀахьулду вай. Дала вайна гонахьа малейкий чӀуг Ӏооттаю, Дала ший лаьш дикагӀа болаш бола, ший лаьш болча метте шийгара вай хьоахаду, йоах. ТӀаккха иззал доккха дика вайга кхоачаш хилча, Къуръан деша къахьега деза. Воккха вале цӀагӀа дезал ба массане, ший дезалга Къуръан царна къахьегийта. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Аба ХӀурайрата дийца хьадис да-кх ер, Даьла раьза хилва цунна. Даьла Элчано аьннад, عليه الصلاة والسلام: «من استمع إلى آية», аятага ладийгӀа саг, «من كتاب الله», Даьла китабах долаш дола аятага ладийгӀа саг, «كتبت له حسنة مضاعفة», Дала дика дӀаяздергда цунна совдаьккха долаш. Маьлагахьа совдаьккха долаш. Совдаккхар 10 дега кхаччалца дале, кхы а дукхагӀа дале, маьл совбоаккхаш, Дала дика дӀаяздергда цунна. Ла цо дийхача духьал, ладийгӀача. «ومن تلاها», ше дийшачунна, «كانت له نورا يوم القيامة», кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Дала махьшаре лир доагаш хьавоалавергва из, йоах. Хьал Къуръан беркат мел хоза да. Элчано йоах ший хьадисагахь, къудсий хьадисагахь: «يقول الرب تبارك وتعالى», Дала йоах яхаш: «من شغله القرآن», Къуръано мошхал ваь саг, «عن مسألتي», согара дехарах, йоах Дала, шийгара дехарах Къуръано мошхал ваь саг, Къуръан дешаш ваьлла саг, «أعطيته أفضل ما أعطي السائلين», сайгара дехаш болчарна дикагӀа айса деннар, цу Къуръан дешаш вагӀаш, цунца мошхал хинна, согара ца дехаш висачоа, из Къуръан дешаш вагӀар бахьанца, эггара дикагӀчарна айса деннар лургда аз цунна, йоах. وفضل كلام الله, Даьла калама дозал, على سائر الكلام, кхыча каламашта тӀехьа, كفضل الله على خلقه, АллахӀ ший халкъа тӀехьа веза хиларах тарра, Даьла калам кхыдолча къамаьлал дезагӀа да шоана, йоах. Иззал деза да Къуръан. والذي, из аьнна цхьа цхьа риваят чу денад пайхамарах, عليه الصلاة والسلام, يقرؤه, Къуръан дешаш вола саг, وهو يشتد عليه, дешар хала долаш, цамогаш хилва из, е метта хала хилва цунна из, е Ӏомадеш воаллаш хилва из, хала долаш цо из дийшача, له أجران, шозза дукхагӀа йоал я цунна, йоах. Шозза дукхагӀа йоал я цунна. Пайхамарга хаьттад, عن أبي ذر дийцад кхы къамаьл, Даьла раьза хилва цунна. Цо йоах: قلت, аз аьлар: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча. Ираз долаш нах хиннаб, пайхамарга хӀама дӀахатта йиш йолаш хиннаб уж, пайхамаргара хӀама ладувгӀа йиш йолаш хиннаб уж. يا رسول الله, аьнна хаьттар аз, йоах. أوصني, васкет де сона. Хьеха сона, дикача хӀаманца васкет де сона. Элчано аьлар, йоах: عليك, хьона тӀехьа, بتقوى الله, Даьлах кхерар да хьона. Даьлах кхералахь. فإنه, Даьлах кхерар, رأس الأمر كله, масса болча балхан корта ба хьона из, аьлар цо. Хьо Даьлах кхере, масса болча балхан корта ба хьона Даьлах кхерар, аьнна. قلت, аз аьлар, йоах: يا رسول الله، زدني, кхы а совваккха со, кхы а хьехам бе сона, кхы а васкет де сога. قال, Элчано аьлар, عليه الصلاة والسلام: عليك, хьона тӀехьа да хьона, بتلاوة القرآن, Къуръан дешалахь, аьлар цо. فإنه, из Къуръан, نور لك في الأرض, лаьттан букъа тӀа хьо волча хана хьона лир хургда хьона из, аьлар цо. وذخر لك في السماء, сигаленашкахь хьона Ӏа доккхал де, курал е, доккха дика хургда хьона из, аьлар цо. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: اقرؤوا القرآن, Къуръан дешалаш, فإنه يأتي يوم القيامة, къематдийнахьа, شفيعا لأصحابه, ший дийшача наха шафаӀат деш Дала къематдийнахьа доал дергда хьона Къуръан, йоах. Везан Даьла, набарагӀа ваьнна, со дешаш ура вагӀар ер яхаш, Даьлагара ший дийша волаш вола саг вехаргва, йоах Къуръано. Дала царех долда вай. من قرأ القرآن, йоах вай пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, Къуръан дийша саг, وعمل به, цу Къуръанаца Ӏамал яь саг, ألبس والداه, цун даьна-нанна, تاجا يوم القيامة, къематдийнахьа паччахьа тӀатуллаш йола кий тӀатулларгья цунна. ضوءه أحسن من ضوء الشمس في بيوت الدنيا. Дунен чухь малхий лирал хозагӀа лир долаш йолаш. فما ظنكم, шоана моттар мишта да тӀаккха, йоах, بالذي, цунца, عمل بهذا, Къуръанаца Ӏамал яьчоа Дала лургбола маьл мишта да мотт шоана, йоах. Духхьал дийшачоа из дика Дала деш хилча. Дала царех долда вай. Цхьа риваят чу хьоахадаьд: ويزداد بكل آية حسنة. Ӏа Къуръан аят Ӏа мел дешача хана, Дала дикангахьа совваккха хьо, йоах. ХӀара аят хьа чакхмассалолча хана Дала дика ӀотӀаяздеш, дика ӀотӀаяздеш, Дала дикашкахьа совваккха хьо. قال الخطابي, цо аьлар аьнна доагӀа: جاء في الأثر, хьоахадаь денад, أن عدد آي القرآن, Къуръана аятий дагардалар дий, Къуръан чу дола аятий дагардалар, على قدر درجة الجنة, ялсмале дола даржаш дий, цун боарамехь да. Къуръан тӀа масса аят да, ялсмален чу хургдола даржаш дий, уж миссел аяташ да. Амма бакъда кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа сагага аргда: Ӏодешал хьайна дагахь ховш дола аяташ, аьнна. Ӏа Ӏодешара боарамехь дарж хьаллакхдаргда хьа. Жуз дагахь ховчунна цу тӀа мел долаш дола аят боарамехь дарж лакхдаргда цунна. Шиъ дагахь ховчунна шиъ миссел лакхдаргда. Деррига Къуръан дагахь ховчунна деррига ялсмален даржаш кхоачашда цунга, йоах. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: الصيام, марха, والقرآن, Къуръан, يشفعان للعبد, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа Даьла лаьна шафаӀат дергда, сага шафаӀат дергда цар. الصيام, мархано аргда: رب, са Даьла, إني منعته الطعام, даа хӀама юхатехадар укх саго, والشراب, малар юхатехадар, بالنهار, дийнахьа, فشفعني فيه, цунгахьа шафаӀат де, из веха пурам да сона, аргда мархо. ويقول القرآن, Къуръано аргда: رب, са Даьла, منعته النوم, марха, наб юхатехаяр укхо, بالليل, бийсан еш йола. Со дешаш вагӀар ер. فشفعني فيه, цунгахь шафаӀат де, из веха пурам да сона, Везан Даьла, аьнна. فيشفعان, Дала цу шиннена пурам лургда, цу шинне шафаӀат дергда, йоах. Дала царех долда вай. Элчано йоах, йоах, صلى الله عليه وسلم: إنكم, шо, йоах пайхамара, لا ترجعون إلى الله, Даьлага юхадерзаргда ма дац шо, йоах, بشيء, хӀаманца. Вай массавар Даьлага юхаверза везаш да вай. Юхадерзаргда ма дац بشيء, хӀаманца, أفضل مما خرج منه, цу Даьлагара хьаденача хӀамал дезагӀа дола хӀама ийца юхагӀоргда ма дац цо, йоах. Даьлагара хьаденар малагӀа да? يعني القرآن, Къуръан да-кх. Дала вайна хьадайта Къуръан да-кх из. Из дийша долаш, цунца Ӏамал еш долаш, из дега Ӏомадаь долаш, вай Далла духьал долхе, цул дезагӀчунца духьал гӀоргдац шо, аьнна, иштта хьоахадаь цӀаькха хьадис денад. Цу Къуръана юкъе цхьадолаш дола аяташ, цхьадолаш дола сураташ дезагӀа долаш хьоахадаьд, хӀана аьлча цун чудоагӀаш дола маӀанаш бахьанца. Иштта дезагӀа долаш долча суратех да Къуръан тӀа доагӀаш дола Ясин. Из Ясин вай дукха дешар, цунца вай мехка из дешаш латташ хилар вайна белгалдаьнна, гӀордаьнна довзаш да. Амма бакъда вай хьоахадаьд, цӀаькхаза хьоахадаьд Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, Ӏаьлага даь васкет, Даьла раьза хилва цунна. Ӏаьлага даь васкет малагӀа да? Ӏаьла Ӏуйрийна-сайрийна Ясин дешаш хилалахь. Цу дийнахьа бийсан тӀадоагӀача вонах Дала лоравергва хьо, аьннад цунга. Хьал Ясин деша. Зама хала я, сиха еннай вай зама. Иштта Бакъарат яха сурата тӀехьа доагӀа «آمن الرسول» яха моттиг. Из тӀехьара моттиг Бакъарате, из Ӏуйрийна ийша саг сайрийна гӀоргва аьннад, Дала цу дийнахьа доагӀаш долча вонах лоравеш. Сайрийна еши Ӏуйрийна гӀоргва из Дала вонах лоравеш. Тахан пӀаьраска ди да Суратул-Кахф дешар. Кхыдолаш дола сураташ дешар, Къуръанца Ӏамал яр, из Къуръан дешар, Ӏомадар вайна дезагӀа долаш долча хӀамах хӀама да из. ХӀанз тахан вай дезалашта вай цӀагӀа телевизор оттаяьй, бе телефонаш ехкай, дуккха хӀамаш оттадаьд вай царна дунен хозаленах. Амма бакъда Къуръан дешара низ бац вай царна. Къуръан цар дешаш хилча, цу цӀагӀа мел дола во хӀама дӀадаргдар. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, вайна белгалдаьккха хьоахадаь латтар малагӀа да? Оаш цӀагӀа Бакъарат яха сурат деше, цу цӀагӀа шайтӀа Ӏе моттиг яц шоана, шайтӀа дӀагӀоргда шоана. Иштта цу Къуръанагахь масса долча аятий аьла долаш цхьа аят да шоана, йоах. Из дийшача цу шайтӀа ца Ӏеш. МалагӀа да из аьлча, Аятул-Курсет я из. Ший цӀагӀа Аятул-Курсет дешар. Ший цӀагӀа Къуръан дешийтар. Шийна деша ца хой ладувгӀар. Из Къуръанцара моттиг вай хьадийна йоре, Дала дунен чухьа, ахартен чухьа доккха дика кхоачашдергдар вайга. Из Къуръанага ладувгӀарах вайна доккха дарба кхоачашдергдар вай. ХӀана аьлча, Элчан хьадис хьаденад, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, «خير الدواء القرآن», аьннад Элчано. Эггара дикагӀа дола дарба Къуръан да. Къуръано масса йолча оагӀорахьа, дега, уйла, масса долча оагӀорахьа вайна дарба ду, вай иманаш тоаду, Далла гаргара моттиг вай тоаю, дунен чухь вай дахача хана дахар даькъала ду, къематдийнахьа даькъала долчарех ду вай, деррига беркат цигара хьадувл вайна, Къуръан дешаргдола оагӀув чӀоагӀа е еза вай, Къуръан дешийта деза. Воккха вар со аьнна, валлахӀи, хӀама дергдац, 60 шу даьннадар аьнна, 50 шу даьннадар аьнна, Къуръан Ӏомалуш да. Къуръан Дала Ӏомалуш даьд, хала даь дац, Къуръан Ӏомаде, дийша нах шортта ба вай. МоллагӀа саг ца могаш хилча, Къуръан моллагӀа аят хьаийца, цо Ӏодеше, цох дарба хургда цунна, аьннад. ДуӀа дерца, цунна юхе Даьла хьоахаверца, уж моттигаш Дала вайх баь боккха къахетамаш ба уж, Дала из къахетам хьаэца, из лелабе товфикъ лолда вайна. الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله تعالى رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله، رحمكم الله. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله. Дала йоах Къуръан тӀа: وننزل من القرآن, Къуръанах доссаду оаха, ما, из хӀама, هو, ше, شفاء, дарба долаш, ورحمة, къахетам болаш дола хӀама, للمؤمنين, иман долча наха. عباد الله، حديثنا اليوم, тахан вай дувцаргдар да, عن القرآن الكريم, сий долаш долча Къуръанах. هو, из, كلام الله, Даьла къамаьл да из. وهو حبل الله, Даьла муш ба из, المتين, чӀоагӀа болаш. والنور المبين, белгалдола лир да из. وهو الشفاء, адамна дарба да из. ذو النفع العظيم, боккхача пайдан да да из. والعصمة, лоравеш да из, لمن تمسك به, Къуръанах хоттавенна саг. والنجاة, кӀалхарвалар да из, لمن اتبعه, цу Къуръана тӀехьаверзар. КӀалхарвоаккхаш да из. وهو الشفاء التام, кхоачаш долаш дола дарба да из, من جميع الأمراض القلبية, хьа дега чухь долаш долча лазарашта дарба да из. والبدنية, хьа дегӀагахь долаш долча лазарашта а дарба да из. وهو, из Къуръан, طب للأبدان, адамий дегӀамашта дола моаршал да из, дарба да из. كما أنه, из Къуръан хиларах тара, للأرواح, вай синошта дарба деш хиларах тара, вай дегӀамашта дарба деш да из. وهو شفاء للقلوب, вай дегашта дарба дар да цун. Мишта? بزوال الجهل عنها, вай дега чура цахар дӀадоаккх цо, Ӏовдале дӀайоаккх цо. وتنويره بأنوار الإيمان, иманаца дог хьалдут цо. وهو الدواء للأمراض, лазараш вай кхийттача, лазараш дӀадоахаш дола дарба да из. الظاهرة, гучахь дале а, къайлагӀа дале а, сага дегӀаца долаш дола лазар, из ший болх Даьлага дӀа а билла, цо из Къуръан дийшача, Даьла пурамца, بإذن الله تعالى, лакха вола Даьла пурамца адамна дарба деш да из. فمن أحسن التداوي بالقرآن, Къуръанаца шийна дарба дар, дарба лахар хоза даь саг, وعالج به مرضه, ший кхийна долаш дола лазар Къуръан деша а дешаш дӀадоаккхаргда-кх аз аьнна, цунца дарба лаха саг, بصدق ويقين, бакъ дог тийша волаш, из бакъ деш волаш, хьалха дӀабахачар из дарах тара, انتفع, пайда эцаргба хьона цу саго, نفعا بالغا, кхоачаш чакхбоалаш бола пайда эцаргба цо, بإذن الله, Даьла пурамца, من كلام رب العالمين, деррига Ӏалам кхелла волча Даьла каламах пайда эцаргба цо. Иштта Даьла ва-кх из, قال, аьнна волаш вола Даьла ва из, Къуръан тӀа Дала йоах, Къуръан хьоахадеш метте. Цу Къуръанаца вайна дарба хургдолга, вай из бакъдергдолаш, Къуръан аят да десса: لو أنزلنا, йоах Дала Къуръан тӀа, оаха доссадаь даларе, هذا القرآن, ер Къуръан, على جبل, лоамага доссадаь даларе. Вайга санна амр-нахьий долаш, лоамага Къуръан доссадаь даларе, لرأيته, из лоам бӀаргагургбар хьона, йоах Дала вай пайхамарга, خاشعا, Даьлах кхерабенна болаш, متصدعا, оттабенна, من خشية الله, Даьлах кхерабенна, оттабенна из лоам бӀаргагургбар хьона, йоах. ТӀаккха Ӏаламнаха йоах, хьажал, йоах, кхерабаь болаш бола лоам Къуръан шийна тӀа Ӏодессача, Даьлах кхерабенна отталургбар аьнна, Дала Къуръан тӀа вайга хьааьнна хилча, цунах вай дог теш, хьа дегӀаца долаш дола лазара Ӏа из Къуръан Ӏодийшача, из лазар цо дохадергдолга, дӀадоаккхаргдолга шеко яц хьона, йоах. Иштта Къуръанаца дарба дола моттиге цхьа масал доаладаьд хьалха дӀабахача пайхамарашкахь хинна дола хӀама. Из малагӀа хӀама да? Юсуп-пайхамар, Якъуб-пайхамар вувцаш вайна массанена хезав. Юсупи Якъуби, Даьлера салам-моаршал хилда цу шинна пайхамара, Из Юсуп къаьстта ший даьга, цу дас сагот деш, 40 шу даьккхад Якъуба из Юсупах велхаш. Сов дукха вийлха бӀаргаш дайнад цун. Цхьа зама яьнначул тӀехьагӀа, Юсупах Мисаре паччахь хинначул тӀехьагӀа, ший вежарий тӀабаьхкача, нанас ваь воша Бунямин юхавоалаве аьнна, из Бунямин шийна гарга соцаваьв цо. Цун сахь чухь, цун дӀабеллача мехьа чухь хӀама дӀачуоттаяь, из хӀама соцаеш санна соцаваьв цо из Бунямин. Из хабар дӀахезачул тӀехьагӀа Якъуб-пайхамаро аьлар йоах, каьхат яздир цо, я Юсуп малув хац цунна, паччахьо ший воӀ соцаваьв аьнна аьлча. Тха ворхӀе даь хана денз къоалдаь нах дац тхо. Тха дай пайхамараш болаш хьабаьхка нах да тхо. Ӏа соцаваь саг бокъо йоацаш соцаваьв Ӏа. Ӏа из хьа ца хеце, аз ши кулг хьалацар мара ха ергьяц, хьона дуӀа дергда, Дала хьай даржах вохавергва хьо. Из каьхат Юсупо дийшача, Юсуп вийлхар йоахар. Вийлха-вийлха Юсупо ший коч дӀа а яхье, кош дӀале аьлар ший даьга Якъубага. Юхьах дӀахьакха из коч, цо бӀаргаш хьаделладу шоана. Из коч ийца дӀа а баха, из коч дӀа а енна, юхьах Якъубо дӀахьокхаш, бӀаргех дӀахьокхаш, ши бӀарг хьабийлар цо йоах. ТӀаккха хӀанз Ӏаламнаха фу йоах? Из коч-м кӀадагӀа яь коч я, ха дӀаяьлча тишлургйолаш, йохкалургйолаш. ЦӀаккха дохкалургдоацаш, ха дӀаяьннай аьнна тишлургдоацаш дола Къуръан дийшача лазара тӀехьа цу Къуръано дарба дергдола шеко яц шоана йоах. Кочо дарба даь хилча, Къуръан дукха цул чӀоагӀа да, цунах дола дарба чӀоагӀа да. Амма бакъда царна дарба хӀана хилар аьлча, дӀаяхьар тешаш вар, из юхьах дӀахьакхар тешаш вар. Из дешаш вари, ладувгӀаш вар, дог тешаш вари, моллагӀа дола лазара Къуръано дарба дергдола шеко яц. ومما يدل على أن القرآن الكريم, сий долаш дола Къуръан, هو الشفاء التام, кхоачаш долаш, из дарба хилара тӀанийсвеш дола къамаьл да-кх, من الأمراض البدنية, сага дегӀагахьа лазар кхийттача, بإذن الله, Даьла пурамца саг верза йиш йолга Къуръан бахьан долаш хьоахадаь моттиг йоагӀа жайнашка. Из малагӀа да? Къушайри яха имам хьехаво, Дала ший хоза къахетам болба цох. Цо йоах: «مرض ولدي مرضا شديدا». Ший воӀ чӀоагӀа цамогаш хилар йоах цо. Из лазар цу воӀа тӀехьа хала даьлар, мел миссел цамогаш хилар аьлча, цу воӀа кхы дарба хургдац аьнна дог далар оаха йоах. ТӀаккха из ший воӀ дукха везаш, из дика хиларах, цхьацца бахьанах из сов дукха везарах, укх даьна хала даьнна хиннад из чӀоагӀа. ЧӀоагӀа сагото йолаш хиннав из. ТӀаккха цхьан дийнахьа сарахьа из Ӏовижача, цо йоах: «فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم», гӀанахьа пайхамар бӀаргавайра шийна йоах цо. فقال له, пайхамаро аьлар йоах Къушайречунга: «رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما لي أراك محزونا؟» Хьо гӀайгӀане волаш бӀаргагуш ма вий сона, аьлар пайхамаро цу Къушайречунга хьайоах. Хьо гӀайгӀане волаш сона бӀаргагу, фуд хьона хиннар, аьнна, пайхамаро хаьттар цунга. فقال, Къушайречо аьлар йоах, Даьла раьза хилва цунна: «ولدي, са дезалхо, قد مرض, цамогаш хиннав из, цамогаш хилар хьал хала долаш кӀалвиса, цох дог дилла да тхо», аьлар цо. فقال له النبي, пайхамаро аьлар йоах цунга тӀаккха, صلى الله عليه وسلم: «أين أنت, хьо мичав, аьлар цо, من آيات الشفاء, Къуръана доагӀаш дола дарбан аятах мичав хьо, цу аяташка хьежа вий хьо, уж дийша дий Ӏа?» аьнна, пайхамаро хаьттар шийга йоах цо. Хаьттача, хьасомаваьлар ше йоах цо. Хьасомаваьлча, уж аяташ тахкар аз йоах цо. Уж малагӀа аяташ да? «ويشفي صدور قوم مؤمنين». Иштта Къуръан да наьха дега чухь долаш долча хӀаман, накъост чухь долаш долча хӀаман, иман долча наха дарба деш дола Къуръан да из аьнна, Тавбат яхача сурат тӀа цхьа аят корадир сона йоах цо. «وشفاء لما في الصدور», наьха накхашкахь долча хӀаман дарба деш да из яха, Юнус яхача сурат цхьаькха аят корадир сона йоах цо. «فيه شفاء للناس», цу Къуръангахь наха дарба да, «إن في ذلك», цунгахь, «لآية لقوم يتفكرون», уйла еш болча наха белгало я цунгахь яхаш, Исраъ яхача сурат чу цхьаькха аят корадир сона йоах цо. «وإذا مرضت فهو يشفين», со цамогаш хилча, сона дарба дер АллахӀ ва яхаш дола цхьаькха аят ШуӀара яхача сурат чу корадир сона йоах цо. «قل هو للذين آمنوا», قل, Ӏа дӀаала, йоах Дала вай пайхамарга, هو, из Къуръан, للذين آمنوا, иман долча наха, هدى, нийсбеш да из, وشفاء, дарба да из яхаш дола Фуссилат яха сурат чу из аят корадир цунна, йоах цо. Цул тӀехьагӀа فقرأ الإمام القشيري رضي الله عنه, уж аяташ Ӏодийшар цо, йоах, على ولده, ший дезалхочоа тӀехьа, ثلاث مرات, кхозза дийшар цо из, йоах. Цо из кхозза Ӏодийшача, Даьла пурамца цу лазарах хьацӀенвенна вийзар из, йоах. Из цу Къуръанаца дарба доаллилга, иштта дикаш болча наха яьнна белгало я из. Пайхамар ше Къуръанаца дарба лохаш хиннавий, дарба беш хиннавий аьлча, хиннав. القرآن الكريم, сий долаш дола Къуръан, كلام الله تبارك وتعالى, беркате волча, сий долаш волча, веза-воккха волча АллахӀа калам да из, فيه أسرار عظيمة, йоккха къайленаш я цунгахь, ومنافع كثيرة, дукха пайдаш да цунгахь, وهو الشفاء التام, кхоачаш долаш дола дарба да из. Ӏайшата дувц, Даьла раьза хилва цунна, пайхамарах дувц, пайхамар вар яхаш, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда: كان إذا اشتكى مرض, из цамогаш хилча, يقرأ على نفسه, ший дегӀа тӀехьа дешаш вар из. قل هو الله дешар цо, قل أعوذ برب الفلق дешар цо, قل أعوذ برب الناس дешар цо. Вай дуӀа деш мо кулгаш хьалаьций, цун чухьа Ӏаш дешар цо из. ثم يمسح بيديه جسده الشريف, ший сий долаш долча дегӀах уж кулгаш дӀахьокхар цо, Къуръанаца шийна дарба дора, аьннад пайхамаро, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. Ӏайшата йоах, пайхамар цамогаш волча хана, пайхамара кулг хьалаьца, цо дешаш беш, цун кулга тӀа ӀотӀадийша, пайхамара ший кулг ший дегӀах дӀахьекхар аз, хӀана аьлча цун кулг сий долаш доландаь, цун дарба цунах дика хургдоландаь. Из Къуръан, цун чу доагӀаш дола аяташ, цхьадараш мишта да? Цхьадараш: وسور القرآن وآياته كلها ذات شفاء. Деррига а Къуръан тӀа хьа мел доагӀар дарбан да. ومنافع كثيرة, дукха пайдаш долаш да из. وأسرار, къайленаш я цунгахь, وبركات, беркаташ да цунгахь. Адама дагардаь, вай уйла даргдоацаш, иззал шийгахь беркат долаш дола хӀама да Къуръан. Амма бакъда, цу Къуръана моллагӀа аят хьалаьца Ӏа Ӏодеше, хьона дарба хьадаргда, хьо цох дог тийша вале. Иштта белгалдаьха долаш долча сураташта юкъе дезагӀа дола цаӀ-шиъ хьоахадергда вай. МалагӀа да из? Суратуль-Фатихьат да. Из Суратуль-Фатихьат дезагӀа долча суратах лоархӀаш да из, لأنها تشفي من الأمراض بإذن الله تعالى. Масса долаш долча лазарах из Суратуль-Фатихьат, ламаз, бисмил вай дийшача, сага дарба дала дезаш да. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: فاتحة الكتاب, ламаз, бисмил, شفاء من كل داء, масса долаш долча лазарах шоана дарба деш дар Суратуль-Фатихьат да шоана, аьнна, Элчано хьоахадаьд из. Иштта хӀанз вай хьоахадеш беса: قل هو الله, قل أعوذ برب الفلق, قل أعوذ برب الناس, уж дешар. Цунгахь хьадоалаш дола дика малагӀа да? Саг молха жай оал вай, бозбуунчал оал вай, цунах лорадолаш хургва из, Ӏуйранна кхозза деше, сарахьа кхозза цо из деше. Хьасад, наьха хьагӀах лорадолаш хургва из, وشر الشيطان, шайтӀа вонах лоралургва из, ووسوسته, цхьа дега чу шайтӀано чудувцаш долча хӀамах лоралургва из, وغير ذلك, из доацаш кхы а дукха пайдаш кхоачаргда цунна. Иштта деза долаш долча аятах да-кх тхьовра вай хьоахаяь йолаш йола Аятал-Курсет. Из Аятал-Курсет масса долча унах, масса долча лазарах дарба деш я из, аьннад. Из Аятал-Курсет цӀагӀа Ӏоешарг ма яц, из цӀагӀа цо Ӏойийшача, цу цӀагӀара шайтӀа додаш мара, аьнна, иштта хьоахадаь я из. Цудухьа Къуръан дешарца вай дезал Ӏомабе беза вай, воша Ӏомадала деза вай, хьайоагӀаш йола еза ханаш, мархий бетта ханаш йоагӀа вайна. Вай кхы мел долаш дола хӀама, дезал Ӏомадергдолча наькъаш хьадийллада вай, телевизорца, телефонашца, амма бакъда Къуръан никъ бицбалийта йиш яц вай. Цу массарел дикагӀа вайна пайда баргбар, вай цӀен пайда баргбар, вай дегӀа пайда баргбар, вай иманаш тоадергдар Къуръан да. Дала из Къуръан Ӏомаде, воаш деша, дезала Ӏомаде Дала товфикъ лолда вайна. Дала Къуръан беркат кхоачашдолда вайга, Дала Къуръан ахӀлой долда вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.